Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagi di napalabas. Ha? Ano to ko ng ate? Nalawag tanagin mo, Imelda. December dita. At baka ito no umay nga taon. At nakasarran ton di business ko. Awat ton pagtrabahuam dito California. Diyos ko. Kasano pengarap nga may renew ti working permit ko dito California. Hindi na tao matan ti trabaho dito eh. Diyos ko. Kung nakmalano nag-hastak nga nakadanon di Amerika ang may salayang katulong. Yung kastimatin. Kinon ko nag-idi manong namig at malagip ko ti pamilyak. Ni tata nga makitaltalon, ni nanang tagibalay, dagiti inem nga kakabsat ko. Walo kam idi manong namig at siyak tinauna, ngim natay ti may sakatakini kakabsat ko manong. Nagradwarak lang iti high school, aging nga nagtrabaho ak dito Manila, kat iti ay awanak kalakay kan bakit nagbakasyon ti anak na manipod sa jay Amerika. Ket kuna ti amana kanya, ken kuha na idi, nga alain nak tapno kadwanak ni Ate Lily, nga kas katulong, ken kadwana iti Oriental Store, nga business na. Basta na idi tragsak ko manong name iti makadano na akong diti Amerika. Yung kastumatan ti ko na ni Ate Lily. No, awan ton ti business na, ket ag-expire tumatan ti working permit ko. Di agsubliak ton sa jay Pilipinas, agas nakurapay latan. Ngayon di January 1995, manong nemi, at nangawis kanyak nga padak nga Pinoy, napan kami nagpasyar iti LA Zoo. Nga dito'y ko ang amo manong nemi ni Attorney Joseph Hageman. Nga da kami tinagkuykuyog. Nga nakaragraksak kami nagsasarita ng may busanak ti English. Nga nagtungpalan na ng may nakpinasyar ket kunana. Flowers for you, Imelda. Ay, diyak maikari kang ka-attorney. What? Ay, attorney, just call me Joseph. Haging ka nagdaton kanyak manong nemi pagana ti I love you. Nasinopay kumama nung nemi tagked-ked. Dito yan ti makasulbar ti problema kunak. Imbes nga may deportarak sa di Pilipinas at dan mga asawa kanyak ng Amerikano. Diyos ko, agyamanak ka na kayo. Dingkay nangigan papagayam ket may salay nga paset detoy teaser tilagip tinapalabas ni pagayam ting Imelda Viloria Hageman iti California nga tubo iti Sulsuna, Ilocos Norte. Nga daytoy tinapili nga best letter iti bulan ti Mayo. Hi. Dabag nga orasyo amin nga sangapada kaabsat kang kagayam. Tingkay imo na nga nangigan. Kadiso day teaser iti pagkasalitaan ni Imelda Viloria Hageman nga tubo iti Barangay Kapuritan, Sulsuna, Ilocos Norte nga agdama ita nga adda Los Angeles, California. Ti pagkasalitaan ni Imelda gagawin kabsat kadiso ti fifth grand finalist tayo. Imo na idi nga naibasa ti surat na di first week iti bulan ti May. Ket isot ti nag-best letter of the week iti bulan ti May. Ken isupay tinapiling best letter of the month of May nga iso iti may kalima nga grand finalist. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babaen ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kasano nga nangabak ni Imelda ti pagkasalitaan na. Nuwahan yung malagip iti pagkasalitaan na naipangid ka na kayo ini, kada di pa nakaibasa na kaya kasama ten na istorya pa hindi ta na-upload ditoy
page ni paring Ray nga Reynaldo Uno Ray Fiesta Sentenciador Award. Kat iso pa iti the best letter of the week, first week. Iso nga panagkunak. Haanan nga naskan pa yung tagkasaan pa yung istorya, di pagkasalitaan na, no apa yung iso pinapili nga best letter of the month of May, ken iso ti fifth grand finalist. Ni manong nyo na nila to, Nemi Ruiz, itilagip pinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, inagtutuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Mamagandak, mabuybuyadak, iti alas 12:30 aging kanat, alas 2, Lunes aging kanat, iti Sabado. Ket adan may kalimang nga grand finalist tayo. Dati bulan ti John, ag-search tayo man para iti 6th grand finalist tayo. Kahit sakbay nga tayo ituloy nga istoryain ti pagkasalitaan ni Imelda, kahit kung ipalagit, nagidrakil nga premyo nga gururay ka na kayo, no da kayo man iti manghabak. Malaksit ka iti weekly and monthly prizes, at dapat gururay ka na kayong grand prizes. Grand winner tayo, umawat iti 50,000 pesos plus plake ti pamadayaw. First runner-up, 30,000 pesos. Kasama ten, second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, umawat mo iti 10,000 pesos. Kan mesa nga grand, uno grand. Special award, nga umawat mo iti 5,000 pesos with plaque. Amin nga grand winner tayo, at the plaque. Kan maukuran da pa itilay, ha? Nga marami ito reta into no December 16, 2025, palubos ti Apo. Mayroon to, iti pa nag-birthday ni paring Ray. Birthday na ta, data December 16. Diran to nga may award, iti premyo, iti grand winners tayo. Gagayang kapsat. So nga sakda ti aming mga intay istoryan, di pakasalitaan ni Melda, awisan kayo, alak dati agundawang awisan na kayong agsurat. Yung sakda data, no madamaking buibuya, iti page di paring Ray, katsan nyo pa yung napalo, dito yung video, i-share nyo, i-like nyo, sa kay agpalo iti page ni paring Ray nga, Ray Fiesta Sentenciador Award. Kahit mo kas pagarigan na yan, YouTube, ti pakabuyan nyo dito yung video, i-like nyo, i-share nyo, kaya nag-subscribe kayo, no saan ka pa yung nakapag-subscribe, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, YouTube channel ni paring Ray. Okay ba? Okay. Napindas na ito istorya ni Imelda agsipud ta tubuda ijay kapuriktan sulso na Ilocos Norte, waluda idi nga kakabsat nga nasapa nga na tayo ijay may size so nga nagtalinda nga pito nga kakabsat ket ni Imelda iso iti inauna kadakwada no dato istorya ni Imelda ket manum ko na kasladyak kayat idin nga irugi gabot kabayatan isusurat ko agluluwa gabot siyempre malagip na ti kinarigat dedi magital-talon laing ni tatang na gagangay lang housewife ni nanang na ket pituda nga kakabsat ya ket ti pagyananda kalapaw nga makuna nga agdalpisakdan no manganda dulang ti pangananda ket sadya mat payen iti pagdaanda nga aggaabay da nga agkakabsat. Kasta iti panangiladawan ni Imelda iti kinarigat da iti. Ngem agpapado da amin nga daan tirapaap. Iti agbasa ni elementarya ni Imelda adda pagundaway nga saka-saka nga mapan agbasa, saka-saka nga magbagna at naira na nga perdi pugsut di chinelas na ket mapanagbasa alangan met nga kwa mapandagumhatang manen wenno bumulod. So nga, ada petyen po ni nga saka-saka iso na. Ado nga rigat na. Kat mas asyanda idea, kada ginaganak kada kwada, taltalon, bangkag, taragin tidingwen, itikas di nga kaaduda, kat talagang marigatan da. Hindi agraduaren ni Imelda Elementarya, inala dira ito, nga napan nagkatulong, iti balay, ti aking ko kwa ti taltalunin ni tatang na. Ijay, nagpasar na nga talaga iti rigat, aglaba, agdalos, agplansa, ken konformidad ti mabalindang ibilin ken kuana kas katulong. Ngayon anusan na tinagbasa aking kana nga naggraduar iti high school. Kani ti naggraduar iti high school, adda nang halaken kuana sa Manila nga agtrabaho kas babaunen. Katulong idi adda ti high school,
Iti nagraduaran di high school, hanin nga katulong manin. At lakay kin bakit nga ay-aywanan na, kasla caregiver, ay-aywanan na nga lakay kin bakit. Dato ti may isang ubra na sa Jay Manila. Aging ka, nasimangpet da Jay nilili, nga anak, dagiti lakay kin bakit, nga pagpapaayad ni Imelda. Kat na isang ngasing di lakay, Lili, alaem ni Imelda sa Jay, California. So, kadwam nga, so, para lako medyo istor mo, kung na di lakay. Agit, nagigtot di Imelda. No alaem na ka talaga ni Ma'am Lily. Di makadano kung sa Amerika. Kaya dahil tangarod tinapasama. Kaya nyo tigasat, nagbakasyon ni Lily, nga anak di laki kan bakit nga bambantayan ni Imelda, insingasing di laki kan bakit nga alain. So, nakadanon ni Imelda sa Jay, Los Angeles, California. Ano trabaho na? Mo na trabaho na, ije sulso na, muna dito lawag, taisot ayan ti akin ko katalunan, dahil dinaganak ko na, katulong ije Manila, katulong at manen sa Jay, Amerika. Hanga bali ata, dulyaran ko na. So, katulong di balay, ket no malukatan ni Jay Store, mapambata na, agtagila ko, iti store, ket nagtagibalay, ti trabaho ni Imelda. Hanga bali ko na, tadulyaran ti papauit na, kaligitagan na kenkwana, ken kakabsat na, ket siyempre, mayadayuman, ngem alistumaten ti komunikasyon. So nga, nalaka, anadigat, ti kasasad, idi ni Imelda, idi adda, isadjay, Amerika. Agiga nga, kasdang ganyo itay, impakaam mo ni Lily nga, next year, agsaran tong di negosyo. Oh, kahit nga sawan, nawan tong ti pagtrabahuan na, hangmatan nga may rinyo, jay working visa na. Nagdanaga. Diyos ko, kung nakamalan mo, dahito yung panumpalan, pakaatungpalan na giti, arapaap bing sa kapamilya, babaeng kanyak, kung ano, baka may tugpurtaharak bet lang sa Pilipinas, katanyan to, magtrabaho sa Jay. Datay dito, nagbaling nga problema ni Imelda. Ngayon, teko na kon, nakagasgasat, tanam amuna, timay sang Amerikano, Joseph Hageman, nagkuyog da, nira na nagpareha da, nagkuyog, nagpaspasyar. Kit dito ba tayo nga na-develop trick na ni Joseph, naging ganti may sangal, rabi pinasyarin ni Joseph isuna. Flowers for you. Baga naman tente, I love you. Sana kami kari. Kung naidian ni Imelda. Yung ko data yun, do tigasat, mayat ka manuno saan, dumtingking ka, mapasamak. Nuday tangagasat, kat naikari, aparagan ka. Naman pa saan nga nakapan, digit naganak, ken kakabsat ni Imelda sa Jay, Los Angeles, California, idag kasardan ken ni Joseph, ngem, naragsaklat taga ba ta? Siyempre, makapag US citizen so, nata, asawa na, Amerikano. Naragsak da, iso na laing ta, ada problema da. Saan da anak, naandaan iti anak. Ngem, ti kinasayat di Imelda, kadagiti kakabsat na, dagiti kaanakan na, nga anak dagiti kakabsat na, isudan ti pinagbalinda nga anak, nga isut tinulungan da, nga nakapagbasa. Kinasayat ni Imelda, kinti asawa na, numampay saan da nga naganak, ngayon bilang da nga anak, at tinulungan, para tinaran niya masakbayan, dagiti kaanakan na, anak dagiti innem, nga kakabsat na. Nagladingit, dagiti agkakabsat, hindi agsaruno nga pubusay, gagawin kakabsat, dagiti naganak, kadakwada. Nga isuday naman ti damo, nga panakadanon ni Joseph dito Pilipinas, iti panagsaruno nga natay dagiti naganak, kadakwada. Siyempre, ado nga sakripisyo, tilakay ken bakit, nga nagbiag, anang padakkel, kadagiti pitong anak. Kat babayan, ken Imelda, ta isot terikan, iti magagasat, tada sa California, kat isumit ita iti tulungan, mangtultulong ko na kuma, kadagiti kakabsat na. Kahit kalpasan, ti ladingit, ipupusay, dagiti naganak, kenkwa na, kadakwada, agdama ita nga naragsak da. Kahit nangabak nga ron, dato yung pakasalitaan ni Imelda, iso ti first week winner,
iti May, ken iso ti best letter of the month of May, ken kasama ten, iso iti fifth grand finalist. Ket talo nga kakabsat nati imay iti istasyon ti DCJC nga dayjay nangyawat no nangawat dayjay certificate ni Melda ken day price na ket ni Estrella Biloria Nicolas nga may samat iti nga grand finalist last year. Isu pala para kaamok nga ni Estela ket kabsat nga ni Imelda. Yan. Isu tinangawat, isu nga buyan tayo, iti panangyawat ko, katig iti premyo ni Imelda, iti panangyawat ko, iti kabsat na. Pabagayan kasi na ko nakitaing iti daytoy nga Lunes, intayo iyawat daytoy certificate iti pamadayaw ken kasama ten cash nga premyo ni pagayon tayo nga Imelda Veloria Hageman nga tubo iti kapuriktan Sulso na Ilocos Norte kaya nagdamay ta nga agnanayad sa jay Los Angeles, California ket dati kapsat na iti intay pangitidan dati premyo na ni Imelda sa teto pagsalitaan ken intay tumatawagan ni Imelda abarabaran no makasalita tayo isuna saan ni Estrella Nicolas Estrella Biloria Nicolas may sabit kadagiti winner tayo last year itintay pangyawatan datoy plaque iti pamadayaw unang certificate okay is awarded to Reynaldo Refiesta Sentenciador Award is awarded to Imelda Veloria Hageman, Los Angeles, California, USA, for being a winner of the best story of the month for the month of June 2025, month of May 2025, and for qualifying as a grand finalist for the Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti programa nga lagi tinapalabas, iti DCJC Action Radio. Pirmado kami nga talo, siya being the host, ni Attorney Nick Malasig II being the station manager, kaya kasama tayo kini Reynaldo Reyfiesta being the sponsor. Kaya ni Estrella Nicolas, padasan na idin iti na interview, tanangabak last year, may summit iso ng grand panelist tayo, iti hintay pag iyawatan nito yung certificate, iti pamadayaw, kaya iti cash. May ka ni Estrella? Yeah, may kaduagon daw ay ito ka. Panangawat mo nito ha? Panangawat mo ti awatan nito yung certificate ni manang mo. Tito. Sabi na makita ka di camera. Nanarabis kan sa kaya dati kas. Yeah? Okay, sakpa yung pag-awagan ta ni manang mo. Ano man ti comment mo? Ako naman, Australia. Agyam yaman nak iti Diyos, napagasatan man na ito kabsat ko nga nangati iti pakasaritaan na. Kat awawisin kayo nga dumdum nga gapo nga padasan yung matiag surat napintas no mga ganag ito listeners tayo iti pakasaritaan nyo iti biyan. Okay, dasigo din ni manang yo. Kuna kata ano to yan. Good evening dita California, Imelda. Good evening, Manong. Ayan, Kata kayo. Kayo itod ko kini ko kani Australia na tayo certificate mo kani cast ket nagsaupay tayon. Ano timarik natin mga bak Imelda? Naragsak, Manong, of course. Ang napili di pakasaritaan yay impatulod. Napili di impatulod ko ang pakasaritaan. One. Biyang pinaliasan. Naragsak, Manong. Naragsak. Yan, adopto ni Australia. Anat na ganito may sa mga kapsabcho? Evelyn. Ni Evelyn, kanati Mylene. Burudikyo. Mylene sir. Mylene. My dear, well, Manong. One. Out of 7 kayo na si Bibiyag. May sa tinatay. Yan? One. Awisan man di kita dungdungin ka nagbuy-buya. Imelda, surat daman ti programa tayo? Awisen kayo amin apong ipatulod yung meeting ti
kini manong nemi tanon maibasa na met tibiyag nga ing kayo dinalyasat when no nagpasaran ka dato nga biyag tapno ti kasakat mga gamit ti ado nga tattao nga agdingdingeg ka nagboy-boya. Okay. Thank you, Imelda. Ita lang nga namuwak nga ni kabsat mo gamit Australia, nangabak idin. Nag-grand final siya ni Idi October. Alawan. Thank you nga rin, regards to Joseph. Maturugan manong. Maturugan. Sa kwarto naman. Ayaw wala. Sige Rad. Baka Thank daw. you again manong and happy Father's Day to lataking ka. Thank you. Okay, nga nag-kamsat from California ni Imelda Viloria Hageman. Iti suti grand fifth grand finalist tayo. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Music Story 2025. Iti programa tingalagit tinapalabas. Buyain tayo. Dato'y mensahe ken awis ni Imelda mismo buyain tayo. Manong nemi agyaman ako na king kating kapinangibasa ti surat nga inak patulod ket maragsakan unay datoy nanumuti biag tasyak kinapiliyo nga nangabak iti bulan ti Mayo. Thank you. Ket awising kayo nga rod amin nga agbuy-buya ken nagdengdengeg iti programa ni Manong Nemi. Tasapay tamang ipatulog kayo met iti istoryayo iti biag ang pakaadalan iti adal, liliwa, ken pagsarmingan iti biag. Again, awising kayo amin apo nga ipatulog yo kumamit ti kabibiyag yo nga diyon tupulos malipatan. Thank you and God bless us all. Ganda nga rin, papagayan, tinagpatinggaan, iti panaka-istorya, balbali, dito'y best letter of the month of May, ti fifth grand finalist tayo, ni Imelda Viloria Hageman. Tubo iti kapuriktan, sulsunay Lucos Norte, na asawa sa Jay, Los Angeles, California, na sadya ita nga agnanaed ni Imelda. Ganda nga rin, tinagpatinggaan, dito'y video tayo, papagayan mi, kahit ayaw awis mi, kadayon nyo panagbinyag, iti lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, panagbuyayo iti page ni Paring Ray, ken ti YouTube channel na, ken panagbuyayo kanyak, kadig iti programa iti social media. Di naman ng name iti bigat, na naging na malpas, ken kasama ten, dito'y idikal man lang nga programa iti di naman ng name nga page, nga idikal man lang o manggigan nyo mabuyo iti oras ti alas 2 king ka na iti alas 3 kaya yawis mi iti ka na panag-subscribe follow kadig iti page dakas kuman Nemer Studio page dati dirmanong nemi page agrama matan iti YouTube channel tayo iti YouTube papagay dati Nemer Studio YouTube channel ag-subscribe kayo sadya yung nga mabuya iti kang kanta nga produce mi kaya nagito'y programa tayo dito'y Nemer Studio. Di Tirmanong Nemi, iti kalmanlaeng, kay ay kay Problem of the Day, kaya kasama tayo adad dumapay, di kang kanta. Dati may sapay ka channel mi. Dati lagip tinapalabas / Dirmanong Nemi. Nga dahil lagip tinapalabas / Dirmanong Nemi nga YouTube channel mi, papagayam, kat tilang mabuya siya di ka mangig, di kiti imununa idi nga pakasalitaan, nga imbasak iti lagip tinapalabas. Sabi ko sa pulan nyo dagiti nga page ken channel ken ag-subscribe kayo ken ag-follow kayo. Makada nga rin. See you iti sumarno nga video.